بنت القبول في رسول المولى اللهم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام المرسلين وذريتهم أجمعين ثم الله سيدنا حسن البصري سيدنا البغدادي والشيخ القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السند المدني ومولى الشيخ محمد أشرف بن عبد الله كرافعي البدري والشيخ محمد أشرف بن حاجي إسماعيل البدري والشيخ سيد محمد بن الكتبي المكي والشيخ محمد شاور بن عبد البغير البنجري والشيخ محمد صالح بن موية والشيخ محمد صالح بن عبد الجليل والشيخ محمد زيد بن عبد الغني البنجري وصولهم وفروعهم الله يغفر لهم ويرحمهم ورجاء الجنة ويعين عليهم من بركاتهم وأموالهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدنيا والآخرة ويبارك لنا في أولادهم وذريتهم ويرزقهم ويرحمهم ويحفظهم من فتنة هذا الزمان يا حافظ يا حفيظ احفظنا وجميع الأهل والعيال في جميع الآفات والأعراض والأذية والبلية اللهم اجعل جمعنا هذا الجمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واختم بالصالح أعمالنا وقبل أعمارنا في خير ولد وعافية وعلى هذه وبلدة صالحة وإلى عظم النبي الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana sudah memberikan kita beberapa kenikmatan yang kita rasakan saat ini, yaitu nikmat sehat, nikmat umur, sehingga kawat bubuhan yang ini hadir lagi di majelis ilmu, yaitu tempat duduknya orang-orang yang saleh, dan mudah-mudahan duduknya kita di sini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebenar-benarnya seorang hamba kita ini, dan dipandang oleh baginda Rasulullah SAW sebagai umat sendiri yang taat. Dan malam ini waktunya berbeda daripada malam sebelumnya. Ya, malam minggu ini mungkin seharusnya kita berjalanan melawan keluarga, misalnya. Tambahkan waktunya duduk di majelis ilmu. Ini sudah mengorbankan dunia, biasanya urusan akhirat luar biasa sudah. Ya. Padahal biasanya malam minggu berjalanan misalnya ya lah, lawan anak bini, lawan laki, ya kan, satu keluarga tulakan. Barangkali kamu hujan di situ kan, misalnya atau biasanya kayak itu kami ya. Habis itu terubah malam ini, tak malam minggu biasanya malam Sabtu, tak malam minggu. Nah, karena kita ini dalam hati sudah menyatakan hendak istiqomah hadir ke majelis ilmu, lalu dikalahkan dunianya, jasa urusan akhiratnya, maka Allah pandang ini orang adalah hamba yang luar biasa. Itulah. Mudah-mudahan kita ini menjadi luar biasa terus menerus, jangan menjadi orang yang biasa di luar. Itulah. Ya Allah, yang biasa di luar ini kata mau ke dalamnya. Jadi apa namanya, umur ialah orang normal apa kita lihat di Batapura datang dari Sungai Sipai itu ada orang kecelakaan di situ nah, di para pom bensin tuh di Bremen kan namanya tuh, sungai di daerah situ tuh.
Patapura. Rupanya kenapa tercabur ke got satu orang tua lah. Bisa mati itu orang tua nah. Itu nggak kelihatan cuman kita ini aku para sore tadi rasanya itu kejadian. Jadi mau turun mulai rumah sehat orangnya kayak itu nah. Sekali bulik mendengar kabar orangnya mati sudah. Di sini nih bila ulun melihat nangka itu kepian lah. Bila kita tuh melihat nangka itu kalau kawan kita sadar lawan diri kita bahwa jaminan mati itu tuh kadada artinya sertifikat sehat itu isuk kadada sertifikat kita masih hidup 5 tahun ke depan, setahun ke depan, kadada sertifikatnya, kadada jaminan kita bisa hidup lagi kan. Jadi maksud ulun tampulo kita masih diberi oleh Allah nih nafas, manfaatkan nafas kita itu nah gasan bahinak berzikir. Maksud berzikir itu apa? Di majelis ilmu ini ngaruhnya majelis zikir. Majelis zikir ini ngaruhnya majelis beringat gitu nah. Ingat lawan mati ya lah. Banyaki mengurusi diri seorang, jangan mengurusi urusan orang lain. Jangan mengurusi urusan orang lain. Masjid tuh napian lah ngarang ulung nih ulun nih waktunya di masjid tuh kalau sudah hampir hari-hari di masjid. Orang masjid ini kisahnya aja taat orang-orangnya nih nah. Padahal masih aja katuju mau urusan orang tuh lah. Makanya orang bingung sembahyangnya nih kayak apa. Jadi disambat bingung-bingung, disambat kada bingung, jadi harus kada bingung juga. Memang urusan sembahyang ini nih istilahnya harus bujur-bujur dikaji ilmunya. Ada asal-asalan. Kita sembahyang zahir kisah taat tapi batin maksiat lawan Allah. Imba tutong sembahyang mau ngurusin amalan orang masih. Nah itu di masjid tuh kayak itu tuh banyak kayak itu nah. Nyata pada hulun situ dulu. Hal-hal yang sepele aja diangkat-angkat kadang-kadang. Padahal urusan seorang Allah Ta'ala, amalan seorang nih, amalia seorang nih belum tentu diterima oleh Allah. Amalan kita ini belum tentu diterima oleh Allah. Kita mau urusi amalan orang lain. Yang lucunya tuh ada apa? Bertasbih itu kita berwirid kalau subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali setelah sembahyang tuh. Imbah tuh sembahyang rupanya orang ini mau pati ulun taros kalau berwirid ini nah. Rupanya hendak baru meragur. Kayak itu nah hendak baru meragur pas subuh-subuh, imbas subuh pas suara juga sih dia. Kalau awas aja jangan didiskon wirid tuh ya. Takjub dulu deh. Kenapa? 33 baca 33 jangan 30 aja. Oh, mak lu 3 biji terselisih aja jadi hal. Padahal cara kita sangat baik boleh jadi ingat, boleh jadi ulun nang salah hitung sidin bujur. Nah itu aja. Dan ulun jul mungkin Pak Julun kira-kira tasbihnya nang orang kira-kira. Karena ulun ini kada pernah jul meninggal sabiji tasbih itu juga enggak pernah. Maksud ulun kenapa hal nang kayak itu tuh nah diangkat-angkat? Mau kada nang kayak itu dia. Urusan nang kada palu tuh nah diangkat-angkat. Nah masjid tuh masalah astagfirullahalazim sebelum kamat tuh nah kan bisa ada astagfirullahalazim kulli dzambil azim dibahasnya juga kasihan kaum jadi orang. Nah tempelakan di situ nasihatnya ya supaya kaum tuh baca bujur-bujur ya. Jadi di mana salahnya membaca? Nang menilai ini orang awam, yang dinilai orang berilmu. Luput cakap bahasa diangkat di sesekali itu sopan sih seharusnya. Orang-orang ya Allah jadi bingung loh gitu lah. Kenapa hal kayak gitu? Kalau kita berpikir sangat baik, oh boleh jadi aku kurang sidin nafas atau aku belum sampai sidin lakas dulu baca wirid misalnya. Kan jadi ada lah kayak itu lu kan menyangka juga. Sekian tahun urus sudah di situ tuh nah. Sidin aja nah momentari kemudian hal-hal kayak itu tuh. 30 cakap nak ulun membaca 10 aja kan bisa jadi gitu nah. Banyak bener kurangnya 30 kena 29 kan kena 30 mau dihitung bener atau tasbih sidin tuh labihan enggak tahu juga. Oh anunya orang 33 sidin 36 lah bisa juga kan itu tahu. Jadi mati lu kada perlu kayak itu juga diangkat-angkat.
itu sesuatu hal yang bahasa yang dasar hal itu amalan pribadi kita. Nah bahasa itu amalan infirodi sebetulnya amalan masing-masing. Kita kada tahu amalan kita diterima, kada tahu apa urusi orang kayak itu nah. Jadi kita lah batuhok bermajelis di masjid itu majelis tukian sampai 10 kali seminggu. Amun sawat kada pintar orangnya julun lucu nah. Jadi timbul terpintar orangnya anunya muridnya kan daripada guru yang datang untuknya gurunya lain-lain di situ datang kan. Jadi semakin banyaknya majelis ini kadang maulah pintar juga semakin bungul ianya di mana bungulnya kalau banyakkan ilmu mahwal orang tuh bungul orangnya padahal kada lain ranah kita untuk mengangkat kayak itu tuh lain ranah kita untuk menilai kayak itu. Ulun ngajak membaca mendengarkan doa nang bukan dah kiai tak salah doanya tuh nah berdiam gitu karena ada baru diangkat hal kayak itu tuh. Amun kita mengangkat nang kayak itu kan disangka orang kita kepintaran mana. Kadang-kadang kayak itu manusia nih masya Allah. Jadi ada perlu kita urusin orang. Urusi diri kita seorang dulu jujur ada kasusnya. Jadi fungsi bermajelisan itu intinya apa? Nang dibaca masalah fikih itu masalah adab sebenarnya lawan diri lawan orang. Namun kita belum beradab lawan orang berarti fikih kita luput berdasarkan. Kenapa jadi sembahyang berwudu itu adab beresih diri hendak menghadapi Allah Ta'ala itu maksudnya. Nah beresih muka jangan muring-muring muka bakas napakan menghadapi Allah Ta'ala. Ini bila hendak sembahyang baju kaos ya kak tapi begulung begaran aja imbah kesaruan baju begosok lalat aja hinggap di bajunya tetap gelingsir saking anunya nih ya kan. Coba pian bila pian sembahyang barang aja ada nang mukonanya ini betah lambuan iyalah menghadap Allah Ta'ala tuh kayak itu sembahyang barang aja barangnya baju nampak imbah kasaruan baju iyalah nang paling melarang dipakai karena hendak tampil di hadapan orang banyak padahal orang ada mengira nih cuman kita nang kepo bener kita nang kepoannya bahasa ini tuh nah pikir mau dasar bujur-bujur pikir nang bertasawuf inya simpun memakai itu tuh bisa hati-hati. Aku jangan sombong, aku dengan bacaan bagus ini Allah memberikan kelebihan, jangan aku sombong. Aku tahu ilmu, masalah ilmu salah sembahyang, masalah wudhu, masalah ini dan itu dalam fikih aku tahu nih Allah memberi ilmu ini nah, jangan aku pak iyanya. Ini besi ilmu kada apa kada kisah inya pas. Maka ngalih yang mesti dini kisah pas nih, orang ini luput terus itu biasanya. Ya tadi jual kita bersiwak aja tuh nah. Siwak kadeda pakai baju nih mengisikan gigi, membersih gigi pakai baju nih, ada beradab itu. Tapi guru kayak itu gurunya kan beradab sambat tuh jalan tinggal leh menghadap Allah Ta'ala baju pakai gigi baguslah. Pian aja indah mencium ibana, imbah mengisikan gigi nah. Kena sembahyang menggisang nih nak baju ke gigi, cium bang dia mau ada mencium. Pian aja kada mau mencium tahu gigi seorang, teh gigi seorang. Jadi kan usah mendasarkan ada siwak kan usah. Mendasar hendak jawab menjelang sunnah nukar siwak paling ganda paling larang 10.000. Siwak tuh paling larang 10.000. Jadi kadang-kadang orang ada juga memang anak santri ustadznya ada juga nang kayak itu. Ustadz di gaulan sembahyang supaya ide para sasih pas kalau sudah Pak Jul bilang kita belajar pikirnya bertasawuf jangan pikiran kayak itu supaya pas bau dulu kenapa jadi membasuh muka kenapa wakil jadi 3 kalinya ada maksudnya Imam Syafi'i 3 kali Imam Malik sekali aja bolehlah kita memakai cara Imam Malik boleh aja ada wajib benar 3 kali itu yang penting sekali itu simpon sudah selesai. Nah jadi kita nih belajar fikih lah cara-cara sembahyang cara adab menghadap Allah Ta'ala sebenarnya gitu. Prakteknya cara adab menghadapan non manusia kayak apa? Makanya hablum minan nas hubungan baik terhadap manusia itu menunjukkan bahwa orang itu tuh baik lawan Allah Ta'ala. Hablum minan nas hakikatnya hablum minallah. Baik hubungan kita lawan manusia lihati orang tujuh
Kenapa jadi orang banyak ketujuh sidin? Buktinya Allah itu tuh hendak menampakkan bahwa sidin dimuliakan oleh Allah juga. Hakikatnya kayak itu. Lihati orang baik itu pasti dipuji orang. Kenapa orang baik itu disambati orang akan baik kerja? Kecuali orang syirik saja lawan sidin karena sidin baik, lalu hendak mencari kesalahan orang. Nah jadi hablum minallah, hubungan baik terhadap Allah itu tuh baiki hubungan baik kita lawan manusia. Namun baik kita sudah lawan manusia nih hubungan kita, insya Allah lawan Allah Ta'ala baik. Macam-macam cara Allah hendak menjadikan kita nih selamat, arti selamat apa? Ada terjerumus dalam lembah kemaksiatan sekecil apapun itu kayak itu. Jadi kisah nih lah, siang tadi ini ada orang ke rumah. Sekitar jam 10-an. Ulun tuh guring koyuhan karena malam tadi itu jam 2-an lewat. Jam 2-an begandangan di wadah pertama lawan Habib malam tadi. Santai, panggilan kemarin juga. Sampai di rumah ada guring langsung juga 2:30. Jam 3-an kira-kira hanya guring ulun. Jadi habis sembahyang subuh ini membalas kayak itu nah. Tapi habis sembahyang subuh itu ulun mengambil anak di pondok, membawa ke puskesmas otomat, ada yang di anaknya, ada yang diperiksa. Habis itu istirahat ulun guring nih kan, guring. Pas lagi ngantuk-ngantuknya itu datang orang nih ke rumah. Jurung mati nih lah. Nah ini ujian nih kita nih di situ. Seorang istirahat, kurang palu, amun orang salah bari muar bener karena tahu orang guring jadi ini desa kada tahu sih orang guring desa kada tahu jadi kada perlu kita sarik. Pas ulun keluar tuh gini sidit tahu guring kata dia jare kalau papa minta maaf kada juga nah minta maaf enggak guna kan papa juga kada juga kayak itu sidit. Artinya dasar perlu duduk bepandiran sakalinya apa ulun nih gue karindangan tahu selawan bebinian. Kayak itu sekalinya. Karindangan tahu. Maka ulun tahu si ini besi bini besi anak. Julu ini apa nih? Kenang mana? Gerang mau dirindang karindangan ini siapa nama ulun? Selingkuhan ulun ya. Nah, iya. Tapi ulun ini kan heran nggak kayak itu tuh biasa. Jadi julu ini kejadiannya apabila sebenarnya punya ulun ini hubungan lawan bebinian itu punya janda anak 2. Berapa umurnya? 30 ke atas, sekitar 32, 33 mungkin di sini. Ngarannya ingat masih ulun? Ya siapa ngarannya? Nah, ingat sekalinya. Imelda Murni ya. Binti Mulyadi. Nah, ingat masih ulun? Karena minta anuakan badilah. Jadi ulun telusuri, jadi ulun ini jadi sudah 3 tahun nih. Cuman ini nih ulun hendak menyudahi perselingkuhan ini nah. Hendak menyudahi nih perselingkuhan ini nih. Karena selawas ulun berhubungan lawan ini nih, usaha ulun nih hancur. Artinya usaha ini kada bagus, usaha ini kada bagus. Padahal bini pegawai, bini sidin ini. Ada sidin ini serabutan apa ada jual kayak orangnya. Jadi sampai ulun nih gurunya bejual iwak sidinnya manggil di pasar Sokompol tuh membawa ke Banjar, bawa ke Gambut kan. Ada hendak berjual di Banjarbaru nih atau Matapura, ulun suka kalau oleh orang. Makanya ulun sampai berjual iwak ulun usahakan hari ini. Cuman berapa hari belum ada berjualan karena kegandangan ini terus. Ulun terakhir kalau lihat tamu seminggu arak sudah jadi. Para seminggu dah artinya ini ulun hapusin nomornya dia kada diblokir kan ada pangjar nah jurang blokir orang itu bila serangan bujur melupakan. Jadi kisah ceritanya pulang intinya kayak ini aja. Ulun ini sudah kemana-mana minta banyu ke Banjar lawan bini istilah sudah bini tahu sudah karena niat ulun baik tidak serang ampe tapi semakin ulun minta banyu semakin ulun kegarangan jadinya Jadi dilihat di biniannya ini nih kada ada juga si ilmu penakluk lalakian kada juga. Jadi juga kayak ini sebenarnya pian ini terlanjur sudah kelalawasan. Gara-garanya kisahnya tuh si bin ini nih melihat keadaan yang bebinian itu tuh nang selingkuhannya nih maras
Lalu kisah jadi apa jurnal itu pahlawan kebetulan nah. Nah kisah beri duit kena maras. Beri duit kena. Akhirnya kebiasaan lalu timbul rasa. Kayak itu tuh kisahnya. Kita dibiayai, rumah sewa disewakan. Ini kada kawin nih, Julun cakapian mengawini jauh bagus. Padahal jasidin sutil aja bahasa kita tuh. Tinggalkan kalau sederhana nih sudah. Padahal sutil benar. Julun kada sutil justru kayak ini. Seandainya pian nikah, sutil mampihnya pian talak. Ditalak itu tuh nah Julun berarti pian tulus sama mampih. Tapi ketika pian bermainan, ini bermainan nih, macam-macam semuanya dosa digawi sudah beratan jasidin. Nah itu tuh nah. Terlanjur selama 3 tahun terlalu lawas kayak itu nah terlena dalam kenikmatan dosa tuh nah. Makanya pian ngalih jul membuangnya. Pian ini bujur-bujur tulus kan pian sebenarnya hendak manu julan. Ini najul ini banyu, amun pian dasar bujur-bujur hendak melupakan inya, tulus datang dari hati pian. Insya Allah ini najulun kada bisa Allah lagi sudah. Ini pasti pian nah dalam 2-3 hari ini pian kau melupakan inya. Asal bujur-bujur tulus datang dari hati pian. Karena ulun lihat tidak ada tulus juga kan. Asal sangkal kayak apakah ada juga inya hendak dikawini bahasanya tuh kisah lah. Cuman adanya nang bahasa kada menurut lawan inya nah di situ sangkalnya artinya apa? Selama ini pengorbananku kada dianggap pak. Modelnya kayak itu menurut inya tuh nah. Jadi kayak itu datang orang pas itu tuh. Jadi kayak apa nih guru pian julun ini banyu memang sudah ulun siapakan biasanya apa-apa kayak itu. Ya biasa banyak yang ulun bawa lah. Ini pian minum, kita julun sebelum guring aja. Kada wahirian kan, kada usah julun. Pian seharian hari ini pikirannya iya aja habis-habis kan apa julun. Pikiran aja habis-habisnya sampai di mana pian memikirkan di bawah sembahyang ada kawa juga. Kata kawa julun di bawah sembahyang pian, di bawah sembahyang terbawa-bawa gambarnya muhainya tuh itu terbawa-bawa kalau julun. Bahera aja julun kalau terbawa-bawa kada julun muhainya. Iya jar. Ini dasar keadaan ketika kita lagi santai tuh terbawa-bawa. Sekarang pian sebelum guring, pian tafakur. Nah, ini banyu niatakan bahwa ya Allah ulun nih hendak bujur-bujur. Artinya sudah hendak melupakan inya nih. Nah, karena ketika ingat lawan inya, ketika berhubungan lawan inya, dosa kita gawi terus. Yaitu amun pian tulus ulun dasar bujur-bujur kehendak pian hendak melupakan inya dan hendak berubah menjadi baik. Ulun yakin kau aja. Cuman karena itu tadi cak seandainya pian kawini, julun pian nyaman mampir. Kenapa? Ucapan talak tuh julun mutlak bener pian hendak mampir. Namun masih nambah pacaran ini kali kita mau beli pulang ya Allah ada tapi kali bila hendak bujur-bujur kawin nih ada tapi kali juga orangnya tuh hari kita ibu ulun bermamelon sini julun betuhakan berbakalan kelakuan nih jangan tuh jadi dijulungi banyu julun berarti malam sebelum guring pian tafakur kuat tafakur bujur-bujur nah kamu tukang jadi situ usahanya apa mikir kata karuan tukang selawas anu ini kayak tukang juga. Jadi sebelum guring, kita ada aja kabarnya Jasiden 3 hari jadi. Pokoknya tapi ulun lihat ini masih hendak aja mendatangi maka parah di sungai Sipai situ aja makhluknya. Jadi asal lucu pian lah. Ininya memang kayak ini akhir zaman ini lah ulun wanti-wanti lah. Akhir zaman kita hendak beramal soleh itu berat benar. Berat. Ujiannya semakin ganal, semakin hendak menuju kepada kehancuran dunia nih, semakin ganal godaannya. Godaannya semakin ganal, bahaya benar pian. Jadi amun kada kita selingi keseharian atau kehidupan kita dengan majlis-majlis taklim ini nih, ulun pikir kosong pikiran hati dan pikiran kita nih, hendak berkelakuan aja dulu. Semalam juga lah kerjaan lah yang biasa itu pernah mendengar pian di Sungai Ulin situ nih parak belok itu ada nang dinian yang telegram tuh nang biasanya mah endorse apa pas keluarga mah orang bungas dia rambut berpirang di Instagram tuh ada siapa namanya dia pas keluar dia pada gang traktor di Sungai situ tuh banyak lah truk tanah apa segala wah tarumpak pian mati situ sini kok 2 hari yang lalu rasanya kejadian kan bilang kematian aja orang ini kecelakaan jadi kita nih lah turun pada rumah itu tuh pian paling semeter aja loh mati kita kalau berselisihan mobil kan jadi banyak beringat ya. Maka pati tahu
terus nang kelihatannya masya Allah. Allah aja kawan dia umur kan tahu anumnya mati ya. Iya urusan mati ini kan anum Tuhan kan mana anum Tuhan. Namun dasar Allah nak cabut nyawa wahimian cabut. Cuman kita berharap mudah-mudahan pas Allah cabut nyawa kita ini tadi juga kita dalam keadaan baik gitu lah. Dalam keadaan ada di dalam hati bubuan pian itu niat masih tegana hendak hadir di majelis ilmu lagi. Karena di akhir zaman ini harus kita banyak ya majelis ilmu. Kenapa? Kalau ada itu pian ulama kalau pina matian lagi menyampaikan. Maka bila akhir zaman tuh kayak itu kita ulama nih ilmu diangkat oleh Allah Ta'ala dengan cara mematikan para ulama-ulama. Karena ulama ini kadang-kadang diterlibatkan pada hari kiamat tuh kita kayak itu. Kamu dasar terlibat juga tuh berarti dasar ada tugas ini menjadi tentaranya Imam Mahdi. Kamu mati Allah cabut nyawa, Allah angkat para ulama-ulama ini dimatiakan, berarti Allah telah menjaga. Jadi tampulo yang ada namanya menyampaikan usia mati ulama ini habis sama kita. Ulun masih belajar juga. Kadang kalau kita nang finalnya tuh ada urusan belajar, urusan untuk ilmu ini kan. Nah kayak itulah. Jadi mudah-mudahan kita banyak berzikir. Atau berzikir ini banyak kita ingat aja. Banyak kita ingat. Jangan terlalu berumah tangga ini jangan terlalu diulah ribet kayak gitu. Hal-hal sepele diangkat, jangan. Gua laki bini akur-akur kita. Ujian yang macam-macam. Ulun banyak ujian. Tadinya aja di rumah sudah awal di handle cara bahasa kita di rumah nih masalah awal ditangani di luar ada pulang napa-napa macam-macam. Bujur-bujur kita ujar dia sanggul menjalani hidup tuh lurusakan ikhlasakan yang didengar jadi akan ilmu yang dilihat jadi akan ilmu amaliyah jadi akan diri. Nah itu sanggul ucap. Maka ucapan Sidin ini pas Sidin sudah kadeda waktu hidup kadeda kayak itu. Pas sudah Sidin meninggal mau ucapakan kayak itu lurusakan, ikhlasakan yang dilihat jadi akan ilmu, yang didengar jadi akan ilmu, amaliyah jadi akan diri. Apa maksudnya? Setiap gawian pian jangan mengharap pahala kalau memang itu berbentuk ibadah. Lurusakan, ikhlasakan. Yang dilihat jadi akan ilmu apa? Misalnya yang kita lihat tuh suatu keburukan, suatu kemaksiatan, pandang ke diri kita bahwa kita pun banyak juga dosa kadinya aja. Itu nang kita jadi akan ilmu tuh nang dilihat, nang didengar nang kada baik, jangan langsung ditangkap, jangan langsung diterima. Lalu kita terprovokasi, iya nang menggosip gawian tuh taguh panggilan orang. Lalu maulah kita benci lawan orang. Awak menyaring pun. Hati kita tuh sudah terbiasa menyaring hal-hal yang kayak itu tuh nang baik disaring, nang kada baik disaring, nang baik aja disaring apalagi nang kada baik. Berita-berita nang sampai kepada kita nih nah, berita-berita nang kita dengar, nang kada yang baik aja kita saring apalagi nang kada baik. Amaliyah jadi akan diri, apa maksudnya? Sambahyang itu nah. Jangan jadinya pasrahkan sembahyang aja. Jadi akan diri bujur-bujur ibadah nang digawi 5 waktu itu. Berserah lawan Allah Ta'ala, bujur-bujur, bulat-bulat jangan lonjong. Itu maksudnya. Nah, ini itulah kita jadi mudah-mudahan paham nih, mudah-mudahan paham. Jadi kita sambung pelajaran kita yang minggu lalu. Semalam pembahasan masalah hari Jumat ya Allah, sunnah-sunnah pada hari Jumat. Sudah membahas masalah khutbahnya yang syarat dan rukun khutbah ya salat Jumat sudah. Dan adapun di sini faedah besar itu, faedah besarnya daripada Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa 'ulumikum fid dharain amin. Dari Sayyidi Abdul Wahab Asy'arani, ujar Sidin apa? Barang siapa yang senantiasa membaca 2 baris syair ini tiap-tiap Jumat, niscaya mematikan oleh Allah itu atas agama Islam
dengan tiada diragu-ragukan lagi. Kurang lama bacanya nih. Apa bacaannya? Ini nih sebenarnya lain hadis, lain lah bacaannya yang biasa kita baca atau yang kita dengar aja. Jadi biasanya dibaca setelah sembahyang Jumat. Bacaannya apa? Ilahi lastulil firdausi a'la wa la aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir zunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ini dibaca biasanya habis Jumat, tapi bacanya ada kayak itu Pak. Itu supaya nyaman bener ya, kita anak sorangan baca sorangan. Dilaguakan, disyairakan, nang mana asa nyaman di telinga seorang. Ada di masjid kami bacanya Ilahi laskulir firdausi ala wala aqwa. Hendak balakas itu ngarannya, karena orang habis Jumat lapar parut hendak makan, jadi balakas dibaca. Amun baca nang kayak tadi, ilah bisa orang guringan hendak makan, tak guring di masjid, ubaya bangun hendak asar sudah, misalnya tuh. Jadi kayak itu. Kenapa artinya ini bacaan syair ini nih yang dibaca syair oleh siapa? Si Abu Nawas. Nah, sebelum mati ada menulis syair ditujukan lawan siapa? Ketika itu zaman Imam Syafi'i, sezaman lawan Sidin si Abu Nawas zaman. Karena Imam Syafi'i ketika itu kadahun menyembahyangkan jenazahnya atau kadahun menyembahyangkan mayat atau jenazah daripada Abu Nawas ketika itu. Tapi pas memeriksa di baju ada di kantong tuh ada di dalam kantong ya tulisan yang ini. Nah, itu rasanya kisah itu. Jadi al-ilahi lasqulil firdausi ahla, wahai Tuhanku, aku ini kayaknya kada pantas untuk menjadi ahli surga. Kada pantas. Kenapa sih dia mau ucap kayak itu? Karena terlalu banyak dosa dan maksiat yang aku gawi. Padahal orang wali aja kayak itu. Orang wali kayak itu. Ini kita wali kada apa kada. Hendak mengharap surga. Dah, lucu benar. Sidin aja kayak itu. Kayaknya ya Allah. Bahasanya Sidin ini menyambat aku nih hina. Boleh jadi gara-gara kelakuanku banyak orang-orang yang kada senang, banyak orang-orang terganggu. Karena Abu Nawas itu manusianya locok orangnya. Kayak itu Pak. Bahasanya halabiyunya zaman Imam Syafi'i, orang halabiyu zamannya Imam Syafi'i, itu Abu Nawas tuh. Kada pantas karena aku ini banyak dosa dan maksiat yang digawi. Nah modelnya kayak itu. Jadi kada pantas jadi Abu Nawas ini aku ini ya Allah mendapatkan surga Firdaus. Tapi wala aqwa ala naril jahim, tapi ulun ini kada sanggup juga. Ya Allah lamunnya diandak ke neraka jahanam. Neraka jahim kan sanggup juga. Jadi jar bebuan Wahabi ya mau hulut nih di sini. Di neraka surga kada sanggup, di surga kada pantas, di neraka kada akun, mau ulut je bebuannya. Oh, terserah orang ya Allah. Ini bahasa ini nih bermunajat ini nih Sidin ini nih. Berwasiat lawan Imam Syafi'i. Fahabli taubata waghfir dzunubi, maka dari itu biar Sidin apa? Terima ya Allah ulun ini bertaubat lawan pian. Terima dari taubat ulun ini, ampuni dari segala dosa-dosa yang pernah ulun gawi gitu. Faham litau batawaghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azim. Karena aku yakin benar, ulun yakin benar ya Allah Ta'ala, sesungguhnya pian Maha Pengampun dari segala dosa yang ganal sekalipun. Siapa lagi yang kau mengampuni? Iyalah. Kan bagus kalau isinya ini lain hadis, lain ini orang-orang bahari kata di basyair. Nah, basyair itu bila duduk tuh basyair,
langsung keluar syairnya langsung jadi, itu memang dari hati langsung. Pas Imam Syafi'i membaca nakai itu kada sanggup sih, paksa menggawi menyembah yang akan mengambil. Nah, jadi bagus dibaca. Ila studio filosofi ala ala apa baca sampai ke apa lagi boleh ya sedikit aja nah. Nah ada juga yang mengatakan bahwa membacanya 5 kali setelah sembahyang Jumat. Hendak tuntung baca doa, sebelum itu hanya baca ini. Fa'ina kaghafirun bil azimi Allahumma sholli ala Muhammad Basalaman. Nah, bila di masjid tuh pianolah. Ini kadang-kadang di masjid lo mengalami kenapa kita jadi ulama atau kita nih ulama nih, kita nih mau umpati gawian ulama kita lah. Kamu di Arab Saudi di Makkah tuh ada, tapi tetap sembahyang baca salawat 2 hari bisa tertentu manusianya banyak benar. Misalnya Imam Makkah berdiri Allahumma sholli ala wah seduniaan salamanan pian saum mulai zuhur ke asar hanya untung bisa salaman aja. Kenapa jadi ulama kita nangka itu? Mungkin dahulu kayak itu juga, cuman lagi kada banyak umatnya. Nah, ada kita kenapa jadi kayak itu? Karena boleh jadi ini selaman, ini kan selama sesama saudara muslim kita udah selaman, guguran dosa-dosa nih selama ini bertemu tuh nah. Kadang-kadang kita berpandir lu sambil bersalaman nih kada dilapas tangan nih sampai mau kada tuntung berpandir. Kayak itu nah selama Masya Allah sambil menapuk-napuk di sebelahnya langsung halon bahu. Jadi habis tuntung sembahyang kita kada tahu ratan sembahyang berjamaah ini hati kita rusak lawan kawan dihiga kita, ya kan? Kada tahu. Atau ratan sembahyang kita lawan imamnya sangkal, kada tahu sangkalnya kenapa kan? Kada tahu juga. Imamnya lawan sebenarnya ke sembahyang misalnya dalam hati nah imam sembahyang Jumat nih lawas benar hari panas parut lapar membacanya sabih semarabikal a'la tuh belagu misalnya Bismillahirrahmanirrahim Sabbih isma rabbikal a'la nyaman benar sih deh ada seikung nih kenyamanan seikung kesmaukan kalau lawasan orang tua kada tapi kalau lawas berdiri amun lawas berdiri sih bisa rabah jadi imam nih pian macam-macam was-wasnya jadi cari yang sedang-sedang aja laju kada lambat kada. Nah, dari sekian banyak jemaah ini nang mau pati kita sembahyang misalnya jadi imam atau kita jadi makmum, adalah hati itu bersih kira-kira ulun jamin kada berataan bersih hati. Makanya ibadah untuk sembahyang perlu kita bersalaman. Di masjid tuh habis itu sembahyang Isya salaman. Jangan kada. Ini kisah itu orang selamanan kisah berduduk berwirid, oh beda iya. Salaman yo umpat. Indah kisah soleh benar kayak itu nah. Kisah nang ahli amaliyah benar. Orang salaman 4 berdiri salaman, 1 mata aja salaman tuh. Apalagi nang di masjid orangnya nang 2-3 ikung aja. Muliki lagi pian 3 kali salaman gak ada apa-apa ya, ulang-ulang gitu-gitu juga. Nah itu maksudnya kalau pindah kita ada sangkal lawan siapa salaman. Ya di masjid kami itu iya orangnya. Orang salamanan situ nang berwirid seorang. Kadang muar nang kayak itu tuh. Nah kita muar tuh patah salah juga lu sitin. Kan lopot aja. Itu di masjid kami itu lah kadang-kadang ya terdengar orang kada berilmu, cuman hendak menjalankan ibadah, hendak menjalankan sholat 5 waktu, cuman tapi ada ilmu. Sembahyang qabliyah sunnah tuh di muka lawang kada berimuar lagi. Kayak apa orang lalu? Ulun ini kadang-kadang berputar. Ya Allah tuh orang tuh sembahyang sunnah di muka lawang. Qabliyah ini. Nah, orang nak masuk. Maka rancak bener kayak gitu tuh nah. Orang cari tempat supaya jangan mengganggu jalan orang tuh nah. Tuh kita tuh harus harus bisa caranya anak sembahyang sunnah tuh lihat di tempatnya ini kira-kira kalau orang ada. Nah itu. Nah jadi banyak adab dan cara-caranya daripada kita hendak ke masjid, hendak masuk ke masjid sembahyang sholat tahiyatul masjidnya kan atau sunnah qabliyahnya kan sholat sunnah ba'diyahnya ada aturannya jangan hendak kita. Nah itulah anwarnya tadilah. Namun hafal baca ilah ini tadi tuh bacaan tadi nah syair tadi tuh nah hafal baca mun rajin ya kan intinya apa namanya itu kita bermunajat dengan Allah Taala bahwasanya ulunnya Allah Taala banyak dosa itu aja kita akui gen kira-kira terbanyak dosa kalau digawi gitu nah daripada kebaikan bila ya tadi bila kita melihat orang bermaksiat pandang diri kita pun bisa juga maksiat.
Jangan mahina orang yang bermaksiat tadi itu. Nah, pulang masuk kepada uzur-uzur daripada sembahyang Jumat pulang. Apa uzurnya? Jadi kada kawa Jumatan kita bagi lelakian nih. Yang pertama uzurnya hujan yang membasahi pakaian. Artinya hujan ini lambat benar. Bahari itu kada payung, bahari kada mobil. Wah ini mobil ada, payung ada, jas hujan ada. Bahari kada jas hujan. Payung kada juga. Apalagi di Jazirah Arab itu padang pasir. Jadi menhujan, tapi di situ bahari ngalih benar hujan mencari itu setahun sekali awam. Han Allah ini adil juga kadang-kadang di keadaan padang pasir itu pepohonan ngalih mencari amun betaduh pian desa hujan kada tukang mencari teteduhan tuh. Kurma ya kurma aja. Jadi lamunnya hujan nang maulah labat dan labat hujan itu nang maulah basah kita boleh aja kada ke masjid. Belum pernah pas takana jadwal khutbah di Masjid At-Taqwa Banjarbaru itu hujan, pianlah hujan, maka ulun ni jadwal khatib benaung di muka toko orang, jas hujan ni kada terbawa. Pas jas hujan tu terbawa, ulun jas hujan ni terbawa, cuman benaung hendak mengganti hendak memakai jas hujan nih. Tak imbai lawan orang hendak ke masjid juga. Artinya orang ni berdua beranak, abah lawan anak itu nah. Pak jadinya kan kita ada orang kenal kan ya. Amun hujan lambat kayak ini kadang ke masjid kan apa lah ya. Amun yang di Pak kan artinya nih kadang ke masjid ini orang sampai hujan lambat ini nah. Lewat sudah tuntung sudah habis waktunya kada apa lah jadi jauh amun yang membasahi kada apa. Kada ke masjid gitu nah. Mun dikarasi basah baju sembahyang baguslah juga. Ya kalau basah baju wajib kita kada awak ini misalnya dikarasi hujan sampai di masjid basah masuk ke dalam sapertama pulang Allahu akbar jimus basah sajadah orang basah karpet orang basah kada apa-apa aja kada apa lah aja kada apa-apa aja ya. Tapi insyaallah mudah-mudahan taduh. Jadi kada sawat ulun pakai jas hujan tuh taduh hujannya taduh hujannya awak ke masjid padahal kada jauh-jauh lagi pada ketika itu tuh nah. Nah, jadi itulah hujan yang membasahi pakaian. Lamunnya sidin berpakaian, lamunnya betul lanjang berarti sidin disandak mandi hujan gitu aja. Nah, jadi itulah rukhsah atau keringanan daripada uzur boleh kada sembahyang artinya kada ke masjid. Yang kedua sakit yang bersangatan artinya garingnya parah. Garing parah. Bebangun karena awak kada apa-apa kada ke masjid. Nah itu jadi dua tuh aja uzurnya dalam kitab ini dianukan. Yang berikutnya pulang masuk kepada tentang masalah sembahyang sunnah. Nah sembahyang sunnah ini terbagi dua. Yang pertama disunatkan berjamaah. Ada sembahyang sunnah yang disunahkan berjamaah. Yang kedua tidak disunahkan berjamaah. Apa itu? Nah yang pertama di sini sembahyang sunnah yang disunatkan berjamaah apa? Yang pertama sembahyang hari raya Adha dan hari raya Fitrah banyaknya 2 rakaat itu sholat waktunya antara timbul matahari dan gelincirnya matahari. Nah itu sunnah berjamaah sembahyang hari raya itu tuh. Niatnya ya niat sembahyang di sini artinya disambetakan aku perbuat sembahyang sunnah hari raya Adha atau hari raya Fitrah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Bahasa Arabnya kayak apa? Lafaz niatnya usolli sunata idil Adha atau usolli sunata idil Fitri raka'ataini lillahi ta'ala. Bermakmum ditambahi kata apa? Raka'ataini makmuman lillahi ta'ala. Yang jadi imaman lillahi ta'ala. Amal Risa, ada apa? Allahu Akbar aja imam. Allahu Akbar juga. Kenapa? Ada bisa. Ya sunnah aja. Nah, pada rakaat pertama sembahyang raya ini dijelaskan lagi itulah. Pada rakaat pertama disunahkan bertakbir sebanyak 7 kali. Lain kada termasuk lawan takbiratul ihram, amun dihitung lawan takbiratul ihram 8 berarti sembahyang raya. Ya kan? Rakaat kedua 5 kali.
takbirnya ada termasuk takbiratul qiyam lah, ada termasuk. Sampai kayak dari sujud Allahu Akbar. Nanti kan dihitung, hitung 5 bahasa, 5 kali. Allahu Akbar, mau tangan bergerak kayak lah. Bila tangan itu tuh. Allahu Akbar, mau bergerak pulang sampai 5. Makanya kalau kita hitung kita, ya kan. Tapi yang mau kita jadi makmum, kadang kali mau pati imam, kan tapi kali gitu. Tapi jangan menghitung juga takbir kita nih mentes imamnya pas kakada. Itu ngaranya hendak mencari kesalahan. Berdiam sudah, apa ujar imam takbir. Imam ada. Mbak Tontong jangan dihual. Kurang tadi imamnya ini kerusak lagi disuruh kena imam. Nah, jangan gitu tuh artinya mencari hal gitu. Yang pikir tasawuf bujur-bujur caranya menjalankan fikihnya. Jadi jangan jadi hal itu ya kan. Dan disunatkan membaca apa? Di antara takbir hari raya itu nah. Bacaannya apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar wallahu la ilaha illallah wallahu akbar antara tiap-tiap takbir itu. Jadi ada kisah kejadian di daerah anu tunalah. Tahun kisah ya orang sana daerah apa ya? Lupa luar lupa dalam itu daerah Kurau apa? Nabunganan ke sana kan itu nah. Iyalah. Gitu toh. Nah jadi ada imam di situ, kan imam hari raya. Jadi imam sebelum sembahyang bisa imam yang katakan harus kalau lah karena digawian ini setahun sekali aja sembahyang Id ini nah. Jadi disampaikan artinya sembahyang hari raya ini niatnya kayak ini disampaikan oleh imam. Saja aku sembahyang hari raya Idul Fitri. Mengikut imam karena Allah Ta'ala Allahu Akbar itu artinya hendak dalam hati. Imam menyampaikan nih. Takbir pertama artinya nih rakaat pertama takbirnya 7 kali. Jadi imam menyampaikan kada termasuk takbiratul ihram. Nah rakaat kedua gina takbirnya 5 kali kada termasuk takbiratul qiyam. Dijelaskan kayak itu. Imbah sembahyang imam ini nih Allahu Akbar ya usolli salatul Idul Fitri rakaatain makmuman lillahi ta'ala Allahu Akbar. Karena melajari kan paksa di lapasnya dikeluarkan Allahu Akbar. Saya langsung Bismillahirrahmanirrahim. Camuh kada makmum. Camuh. Nah, imam tadi memendahkan. Ini kejadian gini biar. Imam untuk salah justru yang kita aja salah. Ribut jemaah. Sahaja inya sunnah jeneng itu apalagi semua kayak ada hari raya kayak hari Jumat jadinya aja. Sudah jangan ribut. Nah kalau ada nangka itu jangan ribut karena imam ini manusia juga ya. Kalau Pak Imam nih Nabi atau Tuhan kan iya sama manusia juga bisa diingat. Hanya diucapkan di sini kan diingat. Jadi banyak komentar orang ada baik. Seorang mau ucapkan seorang ada menggawi aja. Ada peringatan lalu hanya berarti orang. Maka orang nanya berarti ini rajin benar sampai yang luput kada? Luput beritaan nangka itu. Nah kejadian nangka itu tuh Bian. Jadi mbak sudah tuntang, udah ada apa-apa terjadi itu siapa nama maulah kejadian tuh? Allah Ta'ala nama maulah kejadian tuh. Gimana Allah Ta'ala nyer sidin juga imamnya juga entah salah aja. Nah nyawa kada betauhin. Nyawa terlalu panah nahunya itu tuh. Jadi jangan ribut hal-hal yang kada usah jadi menjadi jangan tapi anu apalagi kita kada ilmunya. Ya kan? Nah orang jadi imam tuh ilmu. Mbak tuh aku khilaf di sidin kali ini. Jadi rakaat kedua hendak takbir 5 kali loh, jadinya paksa kada. Paksa kada. Jadi imamnya selalu bingung juga. Rakaat kedua tuh Al-Fatihahnya membaca berpikir pasti sidin. Pikir, takbir kada. Rakaat pertama kada takbir itu sampai 7 kali, rakaat kedua ini paksa kada. Sesekalinya aja sudah. Lucu ini jadinya menyano. Nah kejadian kayak itu. Ribut tuh mbak jemaah. Nah jadi kayak itulah aturan sembahyang itu. Nah jadi sembahyang sunnah yang berjamaah itu adut sembahyang hari raya. Nah yang kedua sembahyang gerhana bulan dan gerhana matahari waktunya mulai permulaan gerhana sampai sempurna terangnya. Ini kita jarang Pak menggawi lah takana apa ngarannya takana anak menggawi amunnya orangnya pindah apa ngarannya pindah rajin di kampung tuh menggawi ya kalau tekanan ada di masjid sini bisa lah menggawi pun gerhana lah apalagi gerhananya tengah malam menghiawi jemaah misalnya nih as-salatu jami'ah menghiawi nih kan yang ada suatu sembahyang gerhana misalnya awam bener kok
Tapi sunnah inilah sembahyang gerhana matahari atau gerhana bulan sunnah. Niatnya ya pokoknya itu orang lebih aja usolli salatal khusyuf fil qamar, ini bahasa Arabnya kayak itu kan, atau khusyuf fil syamsi, artinya gerhana matahari, gerhana bulan dan gerhana matahari. Sahajaku bahasa Indonesia aja, misalnya lagi gerhana bulan, sahajaku dalam arti sembahyang gerhana bulan sunnah karena Allah Ta'ala Allahu Akbar sudah beres sudah. Ada bisa juga sama aja waktu imam atau tinggal. Ada bisa guru sah lah aja, kadonya kakak itu pang, aduh satu sampai nang kakak itu sah aja. Nah, jadi di sini juga cara mengerjakan sembahyang gerhana ini ada 3 caranya, ya kan? Yang pertama sembahyang 2 rakaat seperti sembahyang sunnah zuhur. Caranya lah, itu caranya sembahyang gerhana ini. Yang pertama seperti sholat kayak sembahyang Jumat atau sembahyang sunnah dari sama kayak sembahyang sunnah zuhur, artinya sembahyang sunnah qabliyah ataupun ba'diyah. Yang kedua sembahyang 2 rakaat dengan 2 kali ruku dan 2 kali qiyam pada tiap-tiap rakaat dengan tidak memanjangkan qiraatnya. Nah jadi apa di sini rukunya 2 kali Allahu Akbar, ya kan? Sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, ya kan? Sami'allahu liman hamidah. Jadi apa namanya di sini ada mengatakan caranya kayak itu, ada mengatakan Allahu Akbar, Sami'allahu liman hamidah, baca pulang surah. Habis baca surah ruku pulang. Sami'allahu liman hamidah pulang, hanya sujud. Nah kayak itu. Jadi 2 kali ruku, 2 kali apa qiyam pada tiap-tiap rakaat dengan tidak memanjangkan qiraat. Artinya pendek-pendek aja, jangan terlalu panjang. Nah, paham lah caranya lah. Pas sudah baca misalnya ayat ya lah, untung sudah baca ayat Allahu Akbar ruku. Subhanallah azim wa bihamdihi sami'allahu liman hamidah. Nah, baca surah ulang. Kalau bisa baca Al-Fatihah lagi, baca surah. Habis baca surah ruku ulang Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Hanya sujud. Nah, itu apa namanya cara yang kedua. Cara yang ketiga seperti nomor 2, caranya seperti yang nomor 2 tadi. Sama aja, tetapi qiraahnya dipanjangkan. Inilah yang afdal, artinya yang terbagus gitu. Panjangi ayatnya itu. Perbedaannya sama aja, cuman perbedaannya panjangi qiraatnya. Ya mungkin ini kenapa jadi ada nang itu qiraat nang pendek, boleh jadi keadaan itu kita kada tahu keadaannya ketika itu lagi orang lagi sibuk begawi kah atau lagi orang lapar parut kah. Lamunnya orang lagi sudah lagi santai-santai aja mungkin bisa dipanjangkan. Nah ini masalah keadaan aja sebenarnya, ulun kira kayak itu. Nah itu lah yang caranya yang ketiga. Jadi sampai 3 itu caranya. Nah adapun sunnah yang berikutnya sembahyang minta hujan. Nah, ini dikerjakan berjamaah juga. Jadi sunnah-sunnah yang digawi berjamaah nih, sembahyang minta hujan. Ini dikerjakan ketika keperluan air karena ketiadaan air atau karena air asin. Air asin ini karena kalau dipakai gusan apa namanya, gusan minum tambah haus ya Allah, banyu masin nih ada kalau dipakai. Amun gusan memasak nyaman aja, gusan menjarang-jarang apa nyaman aja, menjarangin talo kalau sabuihan lagi nyaman, tapi gusan minum kali tambah haus kita banyu usuhan nih. Ada nyaman juga ditaguk ya Allah. Artinya keadaan nang buju-buju kekeringan. Nah tahun ini tadi kita menggawi kalau sembahyang anu ialah minta hujan di Murjani ya kasemalan itu. Ya orang-orang aja nak tulak juga. Nah itu tuh. Jadi niatnya di sini apa? Aku perebut sembahyang sunnah minta hujan 2 rakaat karena Allah Taala apa itu Pak? Usolli sunatal istisqa'i, bahasa Arabnya rakaataini lillahi taala, lafaznya kayak itu. Nah, rakaat pertama bertakbir 7 kali. Cara sembahyangnya nih nah, sembahyang minta hujan. Rakaat pertama bertakbir 7 kali, lain daripada takbiratul ihram. Rakaat kedua bertakbir 5 kali, lain daripada takbiratul qiyam. Sama kayak sembahyang hari raya juga. Sembahyang minta hujan ini sama kayak sembahyang hari raya, ya kan? Nah. Adapun yang kelima, sedikit lagi lah. Yang keempat itu nah, daripada sunnah sembahyang itu sembahyang tarawih. Nah, sembahyang tarawih ini sunnah berjamaah.
Ini tertentu pada bulan Ramadan aja digawinya. Waktunya sesudah sembahyang Isya seperti timbul fajar. Sampai timbul fajar. Lamunnya ambil sembahyang maghrib kan ada sah sembahyang tarawih musim maghrib. Sembahyang Isya dulu. Misalnya nih lah orang ini nalah apa ngarannya hendak sembahyang Isya, hendak sembahyang tarawih berjamaah, tapi inya belum berisya. Ada sah empat sembahyang tarawih tadi itu. Ini kan dia datang berjalan misalnya jauh. Nah, sembahyang maghrib sudah, coba Mbak Isya belum. Pas sampai di rumah, sampai petujuan rumah nih, sembahyang Isya belum. Pas ditamui di parak rumahnya, masjid itu lagi sembahyang tarawih. Langsung sembahyang tarawih berjamaah. Ujarinya kena imbah tarawih saja, aku sembahyang Isya aja. Nah, sembahyang tarawihnya tuh kada sah. Karena belum Isya lagi kan syaratnya kayak itu. Harus tuntung Isya dulu hanya sembahyang tarawih. Waktunya memang harus Isya. Misalnya pian sembahyang Isyanya misalnya jam 12 malam. Belum Isya lagi karena kada tahu. Boleh jadi misalnya keadaan yang kada kau ditinggal. Misalnya dokter mau operasi pasien, ya kah? Sampai jam 12 malam hanya tuh operasi sidin. Maka sidin kada bisa tertinggal salat tarawih. Misalnya atau pilot yang lagi membawa jemaah haji atau membawa orang lah. Waktunya kayak itu. Maka sidin harus sembahyang Isya dulu hanya sembahyang tarawih. Sembahyang tarawihnya berapa sakawanya ya rakaatnya. Nah, kayak itu lah. Jadi waktunya sampai subuh. Kayak itu sampai waktu subuh tiba waktunya kayak itu. Banyaknya berapa? 20 rakaat dengan 10 kali salam. Tiap-tiap 2 rakaat wajib 1 kali salam. Ini Imam Syafi'i kayak itu. Jika sembahyang tarawih ini dikerjakan 4 rakaat atau lebih dengan 1 kali salam, maka sembahyangnya tidak sah bagi yang sengaja lawan tahu juga. Nih langsung 4 rakaat sembahyang tarawih, salam kena pulang. Koler koler 2 rakaat, 4 rakaat aja. Gawi pulang 4 rakaat pulang hanya salam. Padahal tahunya ini kada sah. Lain pun kada tahu. Karena hendak aja tuh. Nah kalau Imam Syafi'i kayak itu aneh juga lah. Imam Hanafi rasanya nambelain ada masalah hal kayak gitu. Nah niatnya apa? Kuperbuat sembahyang sunat tarawih 2 rakaat karena Allah Taala usolli sunnatal tarawihi rak'ataini lillahi Taala. Nah, wallahu a'lam bissawab. Nah sampai situ dulu sunnah pelajaran kita masalah sunnah sembahyang yang digawi berjamaah. Kita masuk babnya minggu depan yaitu sembahyang sunnah yang tidak disunahkan untuk berjamaah. Nah, jadi mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, awal pulang hadir di majelis ilmu minggu depannya. Niatakan ya Allah, niat ulun hendak hadir pulang ke majelis ilmu belajaran. Mudah-mudahan pian berikan Allah kesempatan lagi untuk belajar, panjangkan umur, sehat badan, selalu dalam kebaikan. Itulah niat kita. Jadi mudah-mudahan berkah kita belajaran mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkahan umur kita. Berkah umur. Jadi di sini kita sama-sama belajar, kadang masuk mengajar, kita sama-sama berbagi ilmu. Mudah-mudahan ilmu yang kita dengarkan dan pelajari sama-sama ini bermanfaat gasan kita barokah. Mudah-mudahan bubuan pian yang hadir selalu istiqomah di majelis-majelis ilmu ini, hajat pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penyakit pian yang ada sedikit-sedikit atau yang kada parah ataupun yang parah lakas diangkat oleh Allah penyakitnya. Dan mudah-mudahan urusan pian diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujian ataupun masalah pian capat diselesaikan oleh Allah taala. Dan juga mudah-mudahan dan anak pian, saudara pian, keluarga pian ataupun orang tua pian yang bagaringan, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah penyakitnya, diangkat penyakitnya. Dan mudah-mudahan orang tua kita yang sudah mendahului kita diluaskan kuburnya, diterangkan kuburnya. Dan juga mudah-mudahan anak-anak cucu pian segera menjadi anak saleh dan salehah. Mudah-mudahan harta pian berkah, diberikan keberkahan harta, juga diluaskan rezeki berataan. Dan juga mudah-mudahan berkah kita berkumpul di sini, berkumpul di majelis ilmu, berkumpul juga kita di surganya Allah bersama para wali-wali Allah dan sayyidul wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tilka niyyah wa kulli man wasala salih wa ila hadratin nabi
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.